Di bulan Rajab ini, makanja yang kuat, yang magala e, appuasaki. Yang magala e mappuasa. Tapi iyaro puasa sebenarnya tania bulan Rajab bawang, di bulan-bulan haram. De to nakkeda harus dikhususkan mappammulai 1 lettu 10, tidak. Kalau saya ndak, namo puasa Senin Kamis di bulan Rajab, ko tullei, atau sekalian ko tulle tambah-tambaiwi, tambah-tambahkan puasa yang lain. Magai, nasaba engka ko haddese, makkedai sahabae, iyaro Nabitta ko uleng Rajai, pura iruntu mappuasa, samanna de nengka nabuka. Bettuanganna samanna de nengka nabuka, samanna iyaro uleng Raja siuleng bujuru nappuasang. Tapi di tahun yang lain, engka to nengka taung iruntu Nabitta, toli manre ko uleng Raja, samanna de nengka nappuasa. Bettuanganna aga? Jadi bagi yang mau berpuasa di bulan Rajab, silahkan memperbanyak puasa itu istimewa. Kemudian, selain onna ero, passidekka. Makanja tu to massidekka ko uleng Raja. Magi wakkeda makanja, nasaba engka dua haddese ulolongeng ko kittae, makkedai Nabitta, siapa yang meringankan bebannya saudara muslim, ko ipabbicara ogi makkeda, nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna, okko uleng Raja nasaba passidekka. Jadi nigi-nigi tau ringangengngi bebanna silessureng sellenna okko ilalenna uleng Raja, maka Puang Allah Ta'ala pabelaiwi iyatu tauwe pole ranaka. Jadi bara'atun minan nar, ipabelai pole naraka, pappada belana allalengeng, narekko iyaro burung elang. Oh, iya, senna? Jarakania. Oh, iya, jarakania. Mappammulai luttu bunga luttu ri wettu biccu'na, gangka mate. Tapahammu maksudna ro? Makkeda engka pada ko engka burung, burung elang jarakania, biccu mopi na magguru luttu. Pas luttui, luttu malempu. Siluttu-luttuna iyapa napaja luttu mate mani. Makkuaro belana tau iyatu pole naraka. Narekko naringangkangngi bebanna silessureng sellenna di dalam bulan Rajab. Makana ko engka tau maladde masessa ko uleng Raja engka inrenna, nawedding ibantu-bantui, tabantui, de to nakkeda tapaleppekeng inrenna, de, ibantu-bantui. Isa makkeda, oh, iya nanae massikola e, memang kemaja ko uleng Raja, makanja ko ibantui. Meringankan beban istilahnya. De to na menghilangkan beban, iringangemmi. Iya. Jadi iringangengngi bebanna. Itu barakka'na, ipabelaiki pole api neraka. Pahalanya juga besar. Jadi maraja tu appalanna narekko passidekka ri lalenna uleng Raja. Tapi maraja pi matu ko ki Ramalang. Jadi makanya, eppani amalanga, nomoro siddi pege istighfar. Minimal ko iya, Bu, akka 100 tabaca istighfar setiap selesai sholat fardu. Iya uleng Raja taggangkulleangngi tapega istighfar ta. Na makkedami astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Atau makkedami astagfirullah, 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 astagfirullah. Yang penting aja takkeda astaga, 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 astaga. Itu. Dena gacau ponco itu. Jadi astagfirullah. Iya ko sayyidul istighfar, sikanja-kanjana ko saya hanya tidak, istilahnya makkoe. De to na mutlak harus makkoro. Cuma engkami tau panrita waccuri amalanna yang langsung memberitahu, makkeda iya ko to melo istighfarna, usahakan sebelum istighfar itu, tellu aga-aga mupigau. Ini pesan guru kami. Yang pertama, sebelum istighfar ko, abbaca salawat ko jolo. Assalawat ki jolo. Jadi kita dulu baca salawat. Namo katellumi bacangi salawat. Na salawat kaminang makanja e tu, Bu, salawat Ibrahimiyah. Aja takkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad." Tidak, tapassukkui. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim, wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidun Majid. Iyaro ibaca salawat sukku asenna. Jaji okko haddesa, manessa haddesa Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, salawat yang paling sempurna, Nabitta langsung paui. Salawat kaminang sukkue, kaminang makanjae, salawat Ibrahimiyah. Iya. Apa dua tau illau doangeng, Nabitta siba Nabi Ibrahim. Jadi, iyaro tabaca, makanya iyatu salawat Ibrahimiyah, iya ku ibaca akkatellu nappaki millau doang, engka penjelasan uruntu makkeda iya ko meloki doa itarima, tabaca salawat Ibrahimiyah akkatellu nappaki millau doang. Itu doanya mustajabah. Tapakkoling akkatellu iyaro. Na iyami namaderri di ibaca kapa ko mattahayyaki di. Isaliwenna tahayya de dibaca. Padahal iyatu salawat Ibrahimiyah, eppa onronna namakanja ibaca. Eppa onronna, walaupun istimewanya sebenarnya dibaca maneng setiap waktu, tapi eppa onronna namakanja ibaca salawat Ibrahimiyah. Nomoro siddi, ko to melo matinro. Nomoro dua, ko to moto. Pole tinro ya. Jadi, iyaro yonri baca ero. Nomoro tellu, ko to melo millau doang. Ibaca tu iyaro, ko to melo millau doang. Yang keempat, ko to melo toba. Kalau berdoa untuk doa apapun hajat, tabaca jolo. Kalau kita mau bertaubat, termasuk istighfar onna, tabaca jolo iya. Apa magai? Iya tu salawat e nabukka pintunna langie. Iyaro paddoangeng toba e, langie melo nola menre. Jadi, iya ko de tassalawat, de natabbukka. Tapahani? Jadi, iya ko meki bukkai pintunna langie, usahakangi assalawatki jolo. Nasaba doa itu menembus pintu langit, melewati pintu langit. Pitu pintunna langie nola, pitu susung. Iyaro melo nola. Jadi, assalawatki natabbukka jolo, nappaki millau doang. Tapi namo makkeda bami, "Allahumma sholli ala Muhammad." Salawat mato senna. Tapi iya makanja ko sukkue baca. Sukkue. Tapala manemmu iyaro to? Iya, tapi iyanaro tabaca ko meki millau doang. Pak mega to tu, biasa engka uruntu tau baca iyaro, wangkalinga, nabaca makkedaka, "Kereji na guru ye." Sisenna iyaro te sidappena, natanai ka, nakabbi ka naseng. Wedding ka jepe naseng, ibaca tahayya e ko to millau do. Kaka to mata maka kunrui. Naseng tadaku tania tahayya, iyaro asa salawat. Naseng wedding ka jepe ibaca tahayya e ko to millau do, dakku aga ji asa tahayya. Iyaro dakku baca salawat, iyaro makanya salawat itu disebut salawat Ibrahimiyah. Nasaba naipaccioi alena pangulutta Nabi Ibrahim. Nggih. Jadi, makkoni ro ko makunru pahang ite. Namarajae wade dissengi. Jadi, tengngerang ya, ko to melo matinro, sibawa ko to moto, sibawa ko to melo toba, sibawa ko to melo millau doang. Nah, iyaro. Jadi, makanya ko meki massempajang sunna toba, makanja to iyanu itu. Ibaca jolo, nappaki makkedde, sempajang sunna toba. Sholat sunnah hajat juga. Apa iya ko sempajang sunnah hajat tu maddupa-dupang. Engka lalo tu as-sholatu hajatin min kulli hajatin. Istilahnya, sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir. Itu ada khusus amalannya. Sempajang sunnah hajatna Nabi Khidir itu, makkeda, itu ko kitta'na Imam Syafi'i, itu ditulis tangan. Jadi noki lima Imam Syafi'i, iyaro sempajang sunnah hajat dari Nabi Khidir langsung. Iya. Jadi dena sembarang tu ko to massempajang sunnah, engka panguppu khususna. Iya. Tapi ya ko ya biasa-biasa, biasa-biasa. Yang penting massempajang sunnah kita, sempajang sunnah hajat. Biasanya tu ko sempajang sunnah hajat, Bu, biasa napake te Alam Nasrah rakaat pertama, Qul Huwallahu akad tellu rakaat kedua. Magi na qul huwallahu rakaat kedua, makkeda patemma korako nappa millau. Apa iya tu panguppuna sempajang sunnae, Bu, napengaruhi ladde tu kehidupangnge. Termasuk sebenarnya sempajang parellue, makanya tuli wappaseng tu iya, aja tale panguppu tabbat yada. Iya, aja tale panguppu tabbat yada. De nakkeda harangi, de to tamadosa ko tale panguppu, de. Namo tabaca kasi sabbu tabbat yada, de to tamadosa. Appalammi talolongang, tapi dalam ilmu hikmah disebutkan itu mempengaruhi kehidupan. Jadi, iya ko to mala panguppu, isappa iyaro mengangkat derajat dan juga sekalian untuk rezeki. Jadi, iya ko meki mala panguppu makanja ladde ko massempajang sunnah haja, termasuk juga suratul Waqiah. Ipalettu'i. Apa makkedani awwe. Maddarekeni de pa najamai. Gitu.